Jaji papparengngerang makkadae, iyatu tomatoatta makkokkoe, eppani tu. Ya, eppani tu tomatoatta, jaji iyanaro parellu tonroi mappedeceng pole ri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wassalatu wassalamu ala rasulihil mustafa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al mujahidin at-tahirin. Amma ba'd. Yang saya hormati para pemangku adat, tokoh-tokoh masyarakat, dan terkhusus kedua mempelai, mammagi-magi ri lalenna assipulung-pulungetta iya onrongngewe natarima madecengngi Puang Allah Ta'ala akkattata, iyanaritu engkata malai sara anakta iya dua moloiwi ritella'e kehidupan berumah tangga. Salawat nennia passalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beberapa saat yang lalu, onnangnge ro purai riengkalinga siddi werekkada ritella'e ijab kabul. Werekkadanna wallinna botting makkunraiye lao ri botting oroanewe, iyanaro werekkada mabiasa makkada tauwe narekko adami bawang na degaga to. Tapi iya agagai werekkadami naiyakia makerre. Nasaba engka tu dua tellu werekkada makerre namo riala cule-culeni, jaji to iyatu agaga. Termasukni ri lalenna ritella'e nikah. Mabiasa umpamana engka anakta maccule-cule, siddi burane, siddi makkunrai, umpamana massappiseng, tappa iritai sipakario-rio, tappa makkeda ipasiala bawanni tu anakta. Ye, mette umpamana tomatoanna makkunrai ipasiala banni tu anakta. Ye. Maka itu bisa berpotensi menjadi sah sebagai suami istri. Makana iyaro ritella'e nikah de nawedding riala cule-cule. Makanya narekko makkedaki nikah, maka itu adalah harga mati. De nawedding riala cule-cule. Yang kedua iyanaritu talak. Jadi, telle detto nawedding riala cule-cule. Immagiha umpamana werekkada-werekkada iya weddingnge tampu engka akkatta ri lalenna makkada massarakki, yarega to makkada adde bawang ri bolamu, adde bawang lao ri tomatoammu, maka itu bisa mengandung makna talak, wedding nassabari tatteppai ri tellae, telle detto nawedding riala cule-cule. Tongenni werekkada, naiyakia narekko bunga-bunga iyaro ri sesena Puang Allah Ta'ala, maka itu dianggap benar. Kemudian selanjutnya, iya de'e nawedding riala cule-cule, iyanaritu werekkadanna tomatoae lao ri anakna. Iyanatu saba'na narekko macai-caiki ko anakta aja nasembarang ipadangngi. Isuroi de nalao, we, anak-anak pakuttunna, weddingngi tu makuttu tong. Anak-anak pabelenna, weddingngi tu mabeleng tongeng, nasaba magai werekkadanna tomatoae lao ri anakna, meskipun de natama ri laleng atitta, de nasiterru atitta, maka ri sesena Puang Allah Ta'ala, maka itu dianggap doa. Na iya paddoangenna tomatoae lao ri anakna, mappadai paddoangenna nabie lao ri umma'na. Hadirin jamaah yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iyaro ritella'e nikah ri lalenna akorangnge, naistilai Puang Allah Ta'ala mitsaqan ghaliza, iyanaritu perjanjian yang sangat suci. Na iyanaro mitsaqan ghaliza ri lalenna akorangnge wekka tellumi tu napakkoli Puang Allah Ta'ala. Engka perjanjian yang suci, mitsaqan ghaliza, iyanaritu assijancingenna Nabi suroe engkae pura ilantik mancaji ulul azmi. Mitsaqan ghaliza, engka to assijancingenna kaum Bani Israil sibawa Puang Allah Ta'ala, iyaro wettue riyakkai buluna Tursina. Nappa sijanci kaum Bani Israil sibawa Puang Allah Ta'ala, oppanna-oppanna nalesse ri jancinna, maka iyaro nangnge bulue teppa. Yang terakhir, mitsaqan ghaliza, iyanaritu perjanjian yang suci, iyanaritu ritella'i nikah. Jadi, itu nikah adalah sesuatu hal yang sangat, sangat berat. Jadi, mawerre itu ritellai nikah. Tania cule-cule. Mitsaqan ghaliza, perjanjian yang suci. Maka dari itu, nasaba itu adalah merupakan perjanjian yang suci, maka wapparengngerangngi pole ri duae botting baru, tapakessingiwi niatta anak. Iya napammulang parellu yakkatenni. Niakki de'gaga maladde riakkattai moloi ritellai nikka, sangadinna meloki lolongengngi riona Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala maladde riakkattai. Insya Allah, narekko Puang Allah Ta'ala riakkattai, dianggap bahwa pernikahan ini adalah merupakan ibadah, namo maga egana rintangan, namo maga egana sussa, namo maga egana persoalan ri lalenna kehidupan rumah tanggata, tuli engkata ri lalenna atitta makkada ibadah memang berumah tangga, maka kita anggap ini adalah sebagai suatu ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tapallempui niatta, duae botting baru, de'gaga maladde riakkattai sangadinna riona rennunna Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, narekko malempui niae lao ri Puang Allah Ta'ala, yughnihimullah. Narekko makanjai niae moloiwi ritellai kehidupan berumah tangga, iyanaritu yughnihimullah, meloi Puang Allah Ta'ala mawerekki asagenangeng, mawerekki asogireng ri lalenna kehidupatta dalam menghadapi kehidupan berumah tangga. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, pada engkaki hadere ri lalenna iye onrongngewe, niga namissengngi baja sangadie takko iritai sigandeng, dena nayassiabengngari makkeda sigandeng iyanu. Iya, nasaba iro riolo narekko iritai tauwe sigandeng, na depa napura nanre nikka, nanre bicara. Iya, hadereketta engka ri lalenna iye onrongnge, meloki mancaji sabbi, sibawa meloki bersilaturahmi dua keluarga besar, dan yang tak kalah pentingnya, hadereketta ri lalenna iye onrongnge, iyanaritu meloki mella doangengngi iya dua botting baru, pada toha paddoangenna Nabitta lao ri botting baru. Tona mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala iyae duae botting baru. Lakuma, iya duae botting baru rigau engkana ipitaiyang pappenyameng, ipitaiyang kesenangan, ipitaiyang kenikmatan. Wa baraka alaikuma, mammagi-magi toi Puang Allah Ta'ala napabbarakkai iya duae botting baru rigau engkana narekko iwerengngi ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka tu tau narekko madecengngi, de nabbarakka kehidupan rumah tanggana. Engka to tau sibalikenna narekko mega persoalanna, de to nabbarakka. Sehingga mancaji toi harga mati makkeda, marejjingngi tu duae botting baru narekko de nariyella doangeng, mabbarakka kehidupan rumah tanggana. Nasaba engka tau ri wettunna kasi maperri-perri, maperri-perri pakkalinunna, manyameng maniha irita. Jokkai pasanganna lao galungnge, napappanguju madecengngi, makanja werekkadanna sipakalebbi, lisui pole ri galungnge, naduppa enre'i pakkalinunna, menre-enre'i waramparanna. Maderri namo bali bolana nita macantik-cantik toni, namo janda mi nita macantik-cantik toni, magi nappakkoro, nasaba pengaruhna ritellae waramparang. Jaji sitinajaki parellu mella doangengngi iya dua botting baru kuammengngi nabbarakka kasi atuo-tuongenna tuo ri lebo'na iye lino, mabbarakka rigau engkana iwerengngi pappenyameng, lebbi-lebbipa nabbarakka rigau engkana engka persoalan-persoalan dalam kehidupan berumah tangga. Napekkogi ma'aha. Adanya ikatan lahir dan batin, nabolaini ritellae assioreng, assisumpungeng lahereng sibawa batin. Bettuanna ada pada terpenuhini laherenna sibawa batinna. Narekko terpenuhini laherenna sibawa batinna, iyanatu mabiasa tauwe berbicara tanpa kata. Mabbicarai duae botting baru, degaga werekkada, naiyakia sipahang. Dega nayaseng mabbicara, degaga werekkada, naiyakia sipahang. Mabiasa umpamana narekko messui ambo anakta, messu jokka-jokka makkada, "We, kanja'pa narekko to manre basso." Indo anakna ko bolana tappa macinna-cinna toi manre basso, de nengka nabbicara, melliwi basso, siruntu ri bolana, makkada, "We, manengka tappa melliki basso, onnangngi moto cinna-cinna," enaro ritella berbicara tanpa kata. Maderri aga-aga engka riaddennuangi tappa ati. Degaga werekkada naiyakia sipahang, iritai gara-garina umpamana ambo anakta, iritai gara-garina pasangatta, makkada, "We, magi nati mause ambo anakku, bara macinna si." Sadiaki. Enaro riaseng berbicara tanpa kata. Lita'arafu ma'aha. Makkeda manre mo kasi ambo anakku saliweng. Aga naro napegau ambo anakku saliweng. Senantiasa memikirkan, maka itu adalah tanda-tanda keberkahan wali tamilu ilaiha. Kemudian yang terakhir, iyanaritu wali tatma'innu biha, iyanaritu memiliki ketenangan batin. Tuli tennangi pappeneddinna. Tennangi pappeneddinna makkunraie, tennang toi pappeneddinna oroanewe. Tenang di saat bersama dan tenang di saat berpisah. Engka to tu tau iyemi natennang narekko sibawa iya, narekko de nasibawa de natennang. Messumi umpamana ambo anakna makkeda meka lo galungnge tappa curigani makkeda, "Magi je natette 10 ni dua depi gaga ambo anakku, de toga je naleppa koro bolana janda." Ala rapana. Magi natette sikoni na depi gaga, nasaba magi tidak ada keberkahan dalam kehidupan rumah tangga. Wali tatma'innu biha. Tapaddioloi passuroanna pasangatta, nappa pasanganna tomatoatta. Naiyakiya idi oroanewe parellu mancaji papparengngerang makkadae, iyatu tomatoatta makkokkoe eppani tu. Ya, eppani tu tomatoatta, jaji iyanaro parellu tonroi mappedeceng pole ri eppae. Uppanna nengka persoalan mancaji toi papparengngerang pole ri duae, eppae pajajianna duae botting paru, makkeda narekko engka persoalan na engka rewe mapparape ri idi, kuammengngi narekko melo'i makanja, tewaiwi manittutta. Ajana anatta tewai. Tewaiwi manittutta, insya Allah narekko manittutta tewai, tuli makessing itu assiolong-polongenna, matti moloiwi ritellae kehidupan berumah tangga. Narimakkuannanaro, marilah kita mendoakan kedua mempelai mammagi-magi alena iya dua nalolongengngi ritellae barakka, narekko nalolongengngi barakkae, yakinni makkeda sakinah, mawaddah, sibawa warahmah nalolongeng toni tu. Amin ya Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Kemudian terakhir, wapparengngerangi siddi apa gurunna anre gurutta almarhum Kiai Haji Abu Nawas Bintang. Wettuero iya botting alena mabbicara. Ero wettuero, ero wewai siala tau de nengka usita sibungakku tau depa nengka witai beneku. Akko tongeng mani palaminangngi la witai. Nasaba ero tomatoae melo kakae, bismillahirrahmanirrahim. Mabbismillah bawang, ma idi mani bawang. Bapak, mak, tega-tega tapitterang, iyanatu yaseng iyanatu madeceng. Aga nappagguruang anre gurutta, iyanaro wamalakeng tungke-tungke puraku massempajang, de nengka na de ubaca ero padduangengnge. Padduangenna iyanatu ri lalenna akorangnge, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Tungke-tungke purata massempajang, aja tapaleppe iyaro padduangengnge, insya Allah engka tu barakka ri lalenna kehidupan rumah tanggata, tuli makanja assiolong-polongetta. Kira-kira mappakkoniro wappalettukeng riolo alebbiretta maneng, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum.